Nei Wierder, nei Gebräicher, nei Ausdréck, doriwwer hate mir jo well rieds a mir kommen och nach dacks drop ze schwätzen. Dat ass an alle Sproochen en interessant Kapitel, well vrun allem d'Technik an de leschten 100 Jor esou ongeheier a séier virugaang ass, datt déi eenzel Sproochen dann och knapps nokomm sinn. Huelt emol alles, wat an de leschten 100 bis 120 Joer mat Radio a Funkerei ze dinn huet. Do gëtt et en enorme Wullkuerf vun neien Ausdréck. Eis Urgrousselteren haten nach keen Donst vun Ausdréck wéi Antenn, Radio, Telefon. Fir eis Grousselteren ass Mikrofon, Haut-parleur, Televisioun, Telex, Computer, Fax, Handy keen Thema oder héchstens Science Fiction gewiescht. Alles dat huet net bestan, also gouf et och kee Wuert dofir. Fir den Dicks, de Michel Lentz, de Michel Rodange, mee och fir de Victor Hugo, den Heinrich Heine war dat alles net emol dee klengste Wutz vun engem Begrëff. Ower wéi dat Däiwelsgeschier erfonnt, produzéiert a verkaaft ginn ass, huet ower en Numm mussen dofir gemaach ginn. Dat war dann meescht en Ausdrock, deen aus dem Latäin oder souguer Griicheschen oder deenen zwee zesummegesat war. Radio ass Latäin, radius, e Stral beim Liicht oder an engem Krees. Phon ass dat griichescht Wuert phone fir Stëmm oder Klank. Dat interesséiert vläicht net jiddereen, vläicht ower méi Leit wéi mir dacks mengen. Et ka sinn, datt Dir Froen driwwer huet, wat vu wou kënnt. Haut hu mir jo den E-Mail, erëm esou en engleschen Ausdrock. Meng Adress fir ze chatten, nach een, déi huet Dir hei donieft stoen.